Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'-kana', ponapa kabhârrâ è arè samangkèn? Moghâ-moghâ èparèngè sehat bân samangat ajhâr. Oke, è arè samangkèn na'-kana' ajhâr bhâsa Madhurâ. Bukka' bukuna halaman 77. Mayu' baca. Baca ghâncaran è bâbâ rèya pajhârna' padâ bân parèntana ghuru. Apalèsèr ka taman bunga. Bertamasya ke taman bunga. Arè Ahad, morèd kellas sèttong entar apalèsèr ka taman bunga. Hari Minggu, murid kelas 1 pergi bertamasya ke taman bunga. È taman bunga bânnya' bhâng-kembhângan sè amacem bârna. Di taman bunga banyak bunga-bunga bermacam warna. Kennengnganna cè' bersèna, tadâ' rombu bhâr-ngabbhâr. Tempatnya sangat bersih, tidak ada sampah berserakan. Saleh, Ahmad, Salama, Sahwa, bân kanca laènna amaèn è bâbâna kajuwân rajâ polana cè' naongnga. Saleh, Ahmad, Salama, Sahwa, dan teman lainnya bermain di bawahnya pepohonan yang besar karena sangat teduh. Bâdâ kèya na'-kana' sè ajhâlân nèngghu bhâng-kembhângan. Ada juga teman-teman yang berjalan melihat bunga-bunga. Senneng ongghu apalèsèr ka taman bunga. Senang sekali bertamasya ke taman bunga. Tapè kodhu tè-ngatè bân ta' ollè arosak bhâng-kembhângan. Tapi harus hati-hati dan tidak boleh merusak bunga-bunga. Otabâ bu-tombuwân sè bâdâ è taman bunga. Atau pohon-pohon yang ada di taman bunga. Tugas è arè samangkèn, halaman 78, jâwâb patanya è bâbâ rèya kalabân jhârna', nomer 1 sampè' nomer 5. Bân èssè'è tè'-tètè' è bâbâ rèya kantos dhâddhi okara samporna, nomer 1 sampè' nomer 5. Tolès jâwâbânna malolo è buku tolèssa. Oke, Ustadzah akhiri pangajhârân bhâsa Madhurâ è arè samangkèn. Tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.